kebo. Jam udah duit do, Bang. Iya, siapa sih agak ngilu duit mejong poin ko ka bini. Alah, kadon lagi marman. Banyak di akal di kawan. Kalau sego ado asung ya. Sa. Mungkin Nah, kadon lagi. ada. Nyau. Oi, Balah. oi, lagi api ni ku? Ah, Nyau, woi, harga Ai. di pon ku nyau. kadu bang, yang udah duit bang, udah duitnya. Menepi woi. Nyau. Eh, woi harga cat tegang di Jepang ni ku ya. Eh, nyau. Woi, Udah duit dohnya bang, udah duit doh. woi, benepai di cak mau. Lah. Ya harga di benepai tegang di Jepang. Anjing duit gua. dohnya. Iya benepai mejong pada kebo lah. Hani ku cakap ada tegak iya. Nyot makan lu mejong dah kebo. Yang udah duit doh bang. Iya, siapa sih agak ngilu duit mejong poin ku kak bini. Hama juga. Ngeliatnya cuti ke dua bos ni ku. Ya lah api lah. Duit dia bangnya dan api-api nya kadu ketaan di maniko. Kadu engok-engokannya. Udah ke sepi cuti nginjam duit dan agak api. Ya siapa sih agak nginjam duit. Nya kan cuman nya kan ngeliat ni ku lagi mejong na jeno. Ada posisi kau kirim kadu kekabain bang. Ya cakap binihan. Ya kayaknya uat aku kena lah bang. Ya siapa sih nanya duit mo coba pai. Iyo tebakan Oh. kau na pasti kadu Ni dah. Mawat nya cuma nanya ni ku harga midi lagi api ni ku ni ku kan jenuh keliak lagi ngopi kok kopi mu lagi tinggal ku dudi. Yang udah duit doh bang ado lah. Ya duit ke ni kericik kericik. Basa-basi. Nya main lain harga duit ya cuma nya agak nanya. Ya nya balik kini lagi ku ke medo zaman niku. Iya lain masalah nak nanya. Ih apa bini aku. Oh, serius je. Ana ni ku kena ngudut kenya sesuatu mak ngudut nya ngilu kuku mo. Buat gudang baru. Mana duitnya ke WhatsApp bang makku mak. Ya mo lagi api api plastik-plastik ni kena. Duit bang duit. Nah, nah duit sa. Yang kasih kerja, ni kau agak sejak ni. Ya abi siapa sih yang ngilu duit mo? Ya Kan bang. ya kabenian ni ko na coba jangan lihat pepi. Ah. Mo serius kabeni. Hala tu so plastik duit. Agak labok. Aduh, Iya yang hitung ni. 2.000, Bang, warna bang. 2.000, 4.000, Oh, 6,5 masalah ya. 5.000, 6.000, 7,5, 7.500. Wah kok receh-receh, sok-sok plastik lah. Labong, kado lagi weh. Apa ini? Ha ni ko na ya. Ini apa bini ni ko? Jadi dang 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 so ujon kam yo majerma. Mumpung tumben ko kalis. Biasa ko agak dah akal hunyin. Namuat sa pasinghakan ngakali duitnya. Woi. Nya aja no sa cuman ngeliat ni ko lagi mejong ngopi. Nya agak Nya panik, bang, panik nya. Nya panik. Anda macam ni. Anda. Paniknya. Oh, usung-usung genderon. Kemana kerja woi? Udi jenuh jawab apa? Wat kheko. Kenapa ya? Kheko kan sejak metro di kan agak kato. Aneh kan ya agak ngusung iwa. Ngusung iwa nji iwa nila. Jama eh Kau pedatang. ngajak acara kau. Iyo am acara, acara. Kau kena. Iyo wat maksudnya nyak nyusul Si ba. bebangi bebangin sengaja sedadangnya. Nyak nyusul, nyak nyusul iya pedak bo maksudku. Niku dia siap ke bumbu. Nyak nyusul di tunggu pengantin udi. Ya kado. Kira nyak medo ongkos sekali nyak pakai beno khek ko nana ko nako. Mu nyak beno khek ko Pagun dihak. Muat kama gak acara nyawa acara. Acara do coba. Nak 7.500 nah lah. Hai ba Agak dipakai ongkos gau wah harga melaju. Coba coba baca. Harga melaju kama acara mengan. Ada ni duit 7.500 nah. ruangan om niku ye. Dah lu pernah nanya gratis. Uyin Lain gratis lain nginjam ongkos ku gawo. Kalau ko bener kayak ko katong lu ko. Nah ya. Oh, no. Unyin 7,5 yo. Hitung 7,5 kan? Yo. Apa? Wah, jadi bang. Oh, apa ini? Ha ni ko hitung pa ko tulong selip. Ali ko plastik na liyo, mo ganyan ulo sa plastik. 2.000, 4.000, 5.000, 6.000, 7.500 ni. Ha, 7.500. Ya aduh. Ah ni ku go. Eh, kan kum dia. Dah bawa lagi dan kebiasaan oh. Endu kayak kamang ini rezeki, gugur kan ini rezeki. Aduh teg. Tunggu dong, Bok. Rezeki api. Api cutik-cutik. Ageng hakalnya makin benar. Dah menikah. Ya aduh.